KNR-ip Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq aamma Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugit takutilerpaa Annuffiup. KNR præsenterer i samarbejde med Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq og Inuit Quality Clothes of Greenland Annuffiup. Annuffiup. Paasisaqarniaraanni angalasariaqarpoq, angalallunilu pissarsiaqarnartaqaaq. Ullumikkut maani pulaartussatta ilaat maanga Nuummut paasisassarsiorlutik angalapput. Ullumikkut tallimanngorneruvoq Annuffiup. Toqqaannartumik aallakaatillugu aallartiinnaqaagut aasiit, qungujulaarluarisi. Aallakaatitsinitsinni hjemmevideonik unammisitsineq ingerlattarparput. Hjemmevideo isumaqarpoq videoliornerup nalaani nalaatsortumik, quianartumik pisoqartoq. Unnummut videot unammisussat makkuninnga qulequtsernikuuagut: Ilaanartoq tangajortoq. Saaniluk akitsimut unammillerpoq. Nukkassarpoq nukkassaatinik kivissinnaanngorumallugu. Nuunuaqqanuku inequnaannaratik aamma tipittuliortartut. Qanormi aamma inuusuttut kisimik rappertassappat, takulaariartigit. Love you. Go, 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 shawty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. Unnummut taakkuupput videot tallimat imminnut unammisussat. Ilissi SMS-erlusi, aamma ilissi SMS-erlusi sorleq ajugaassanersoq aaliangissavarsi. Tassa. Takussavagut uani. SMS-imi allaqqassaaq video. Videollu toqqarniakkassi normua allassavarsi, taava 1717-imut SMS-i nassiutiinnassavarsi. SMS-ikkut toqqarsinnaasasi nalunaaqutaq 20.25 tungaanut toqqarsinnaavasi. 1717-imut qulingiluariarlusi SMS-ersinnaavusi. SMS-erneq ataaseq 5 kroneqarpoq. Piumagussi videot Annuffiup Facebookiani takoqqissinnaavasi. Nalunnginnassavarsi SMS-ikkut toqqaanersi taamaallaat atuussinnaammat. Video ajugaasoq ajugaaniutivinnermut Decembarip qulingiluaani aallakaatitassatsinni tassani tassa videop ajugaasup akissarsiassaa takulaariartigu. Kisianni mamaarnerpaavoq Kalaallimmi. Kalaallimmi mamaarnerpaavoq Tuttu. Simmi. Uanga Ammassak. Uanga Ammassak. Ammassak. Ajugaaniutivinnermut ingerlaqqittarput, tassa decembarip qulingiluaani ajugaaniutivinnersuaq ingerlanneqarumaarpoq. Tassanilu 30.000 kroninnattoqartussaavoq. Juullimi sutaarsuppit? Issi. Ilumut pilerinat ajugaagaanni kisianni tassa tanngaqqaannaavilerluni. Unnuffiuk. Aamma unnuk manna videop ajugaasup akissarsiassaa aajuna paarivara. Tele-Postimut pisissutissaq 5.000 kroninik nalilik. Kiisalu videomik illersuilluni SMS-ersimasup arlaata unnummut makitaasup pissai 3.000 kronit kakkaak. Pilerinartorpassuit qanorli SMS-ernikuulluni imaluunniit videomik uunga nassiussisimalluni knr@wetransfer.com imaluunniit Facebookitta Annuffiup beskedianut nassiussinikuulluni. Taava massakkut tikitassarput inersimasut meeraagallaramik qanormita siunissartik takorloortarsimavaat. Tamatumuuna inersimasut apersukkagut takulaassavagut. Takanna. Meeraagallarama uanga sygeplejerskengorusunnikuuvunga. Sooruna? Tassa immaqa, meeraagama uanga eksemertarnikuugama taava ikiueruusutsusa pigigakku kisianni taanna angunikuunngilara. Pisiniartitsisoq. Sooruna? Nuannerunartissimagakku pinnguartuaannarlunga ima. Pisiniartitsisuusaarlunga. Pisiniartitsisuusaartuaannarlunga pinnguaraangama. Meeraagallarama sunngorusunnikuugama pisiniarfimmi sulisoq. Sooruna? Tassa nuannerunartikkakku pisiniartitsisuulluni. Inulerisutut taavalu ivartitut. Piviusunngornikuuvoq taannartaa. Peqqissaasoq. Sooruna? Nuannaarsorigakku peqqissaasut. Kigutilerisoq. Sooruna? Taakku ikiuisaramik. Massakkut sulerisuuvit? Kigutigissaasoq. Meeraagallaratta immaqa asimiittarnigut, avannaani ingammik aasaraangat. Meeraanera. Ajornartorsiuteqanngitsoq, suna tamaat nuannertoq. Meeraagallarama eqqaamasama nuannernerpaajugaat aasami silami pinngualeraangatta sioqqaniilluliorluni. Assigiinngitsorpassuupput meeraanitta nalaani, terriniusartarnerit soorlu fjernsyneeraangatta, A4-ikkut ingerlanerani soorlu taava terriniusarluta pisarpugut, taava panaattuusaarnikuuvugut, sukujuppassuit assigiinngitsut ilaartarnikuuvugut meeraanitta nalaani. Pinnguartarnigut. Immaqa angajoqqaani asaneqarneq. Nuannernerpaamik taanna. Ullut tamaasa tipaattussagaluarpugut. Amigaatikka tamaasa pisiareriarlugu ikiugassat tamarmik ikiussagaluarpakka. Inuit tamarmik naalatsissagaluarpakka. Piitsut ikiussagaluarpakka. Taava nuannarisorisarpakka aamma peqqissaasut nunarsuarmi Røde Kors ataani angalasartut. Piitsut ikiorlugit. Affaa immaqa kræftens bekæmpelsesimi Neriuffimmi tunniutissagaluarpakka. Taava feeriarlungalu. Kiattunukassagaluarpunga Danmarkimut pisiniarlunga. Illusissagaluarpunga. Piitsuit ikiussagaluarpakka. Qitissagaluarpakka. Inersimasunut qujanaq aamma nuanneq inersimasut isumaat tusalaarlugit. Kinannguugaluarutta, kinarsuugaluarutta tamatta nilertarpugut. Kunngu takulaariartigu. Tassami issiliinnaqaaq. Qiianarpasik. Kissartutorluni. Suppit. Pisiniartuuguma. Allattuilaariarlunga. WC-pappiara. Eqquutissiarsissaanga. Qiianaq. Kaanillertissimaq. Suummi pisiassarakka. Eqqaamaannissuukka. Hej. Hvor soppe og kakao, Jan? Qanoq? Isumaqarlunga kalaaliunngitsutit. Kakao, suppillu sumiippat? Aa, taakkua, ikaniillutillu samaniippoq, ikaniinneruvoq. Qujan. Eqquutissiaq puigorpakka. Aja. Taavami. Ai, kuavis. Kunnguaasiit, tassa immaqa ilai ilisarsipput. SMS-ertarpusimi 1717-imut. Ilissimi. 30.000 kroninnannissaq aamma qanilliallassinnaavat illit videomik uku arlaannut nassiussinikut knr@wetransfer.com imaluunniit Facebookitsinni Annuffiup beskedianut nassiussillusi. Taakkua 30.000 kronit decembarip qulingiluaani videot ajugaanikut unammersuaassutigisussaavaat, takoqqilaariartigu. Uanga kalaallimut mamanerpaavara Tuttu. Illimmi? Uanga Ammassik. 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 Ajugaaniutivinnermut ingerlaqqittarput, tassa decembarip qulingiluaani ajugaaniutivinnersuaq ingerlanneqarumaarpoq. Tassanilu 30.000 kroninnattoqartussaavoq. Juullimi sutaarsuppit? Illit. Soorunami nalunaaqutaq ingerlajuarsinnarpoq, suli periarfissaqarpusi SMS-ersinnaanissassinut, nalunaaqutaq 2025 tungaanut SMS-ersinnaagassi. Tassalu taakkua toqqarsinnaasasi videot takoqqilaariartigit. Go, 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 shawty. It's your birthday. Massakkut piffissanngorpoq aasiit maani studiami pulaartoqarnissatsinnut tikilluaqqussavakkalu, tikeraat, uunga ingeriarlusi. Taakkua unammissavaat ikinngutigiit tamassa ingeriarlusi. Piareeriarussi aperilaassavassi. Ilissi tikeraajuvusi. Suminngaanneersusi una? Ikerasarsumminngaanniit. Qanoq ateqarpit? Angerlartunnguaq. Illit ilinniartitsisuuvutit? Illit qanoq ateqarpit? Nukarla. Qassit klassiuit? Otte. Illit qanoq ateqarpit? Anniiti Inuusuttoq. Ilinniartitsisuuvutit? Suu. Illit qanoq ateqarpit? Hansa Lisa Petersen. Atuartuuit? Ikerasarsumminngaanneerpusi. Ikerasaarsuk illoqarfiup sorliumuna nunaqarfigigaa? Kangaatsiaq. Maani paasisassarsiorpusi. Sulerissamaarpisi maani Nuummi? Suliffeqarfiit pulaartaqattaartussaavagut. Suu. Pisorujussuarlutilu. Pulaagaqareerpisi? Suu. Suna pulaareerpisiuk? Sumut pulaareerpisi? Ilinniarfissuaq. Taavalu Sarfaq. Sarfaq Ittup. Elektriker. Elektriker. Aa, okay. Yes. Illit pulaarassi suna pissarsiariviuk? Elektrikeri suliarisartagaq. Nuanneruna? Ja, sunamita tulliani alakkartissavisiuk? Aqagu malimmukassuugut. Naluttarfik. Suu. Pissanganaq. Suu. Ii, iluatsitsilluarisi. Ilissi ikinngutigiit qanoq ateqarpit? Rune. Rune. Illit? Verna. Verna. Sikkersoq. Sikkersoq. Salik. Ilissi ikinngutigiippusi, kikkunuku ikinngutigiittut? Uanga Salillu. Taava anaanaga Sikkersorlu. Pissanganaq. Massakkut unammissutissarsi tikissavara. Tassalu uaniippoq pappiaraq asseq ilaagassaq. Atortussasi nerriviup qaaniipput. Minutsit pingasut periarfissarissavarsi asseq ilaarlugu naammassinissaanut. Taava una illuanut saateriarukku, nikuillusi alakkartarusukkussiuk alakkartarsinnaavarsi. Piareeriarussi una illuanut saakkukku ukua qaliiginnassavasi. Aallartilerput 3 minutsit. Aana. Illuanut saassimavoq. Minutsit pingasut aallartipput, takanna. Tassa uani atortussaat Kaataq taavalu Kikiaaqqat. Uunga Aqitsunnguamut kikiattuutissavaat una asseq ilaarlugu. Tassaniipput qalipaatit assigiinngitsut soorlu tungujortoq, sungaartoq, aappalaartoq, qorsuk. Ilaasa kaatarsinnaavaat, ilaasa qalipaatit immikkoortitersinnaavaat. Kina kaatallaqqippa? Kaatallaqqinngerpaarpaarpa immaqa kaatarluni aallartippaluppoq. Taava assersulertoq. Misilereernikuuisigit? Ilissimi. Misilereernikuuisigit? Naa. Nalunarpasippat? Tassa naamik. Piffissaq immaqa taanna kisimi. Taava. Ukua marluk. Takisuut. Ilai kaatarpaluttoqanngitsoq soorlu. Tassa ilaasa assatit atorlugit kikissat ikkussorpaat. Ilaasalu kaataq atortarlugu. Pissanganaq. Suu. Massakkut minutsit marluk ingerlareerput, minutsit tassa kisiat periarfissarilerparsi. Aappaluttoq. Uani ajugaasussaassaapput assilissamik assiliillaqqinnerit. Naammassissaneraat paasinarpoq, 30 sekundiinnanngorpoq. 30 sekundiinnanngorpoq. Taava susoqarpaluttoruna? 15 sekundiinnanngorpoq. Syv, seks, fem, fire, tre, to, en. Iperarsigit. Pissanganaq. Kikkummi taava asseq assilillaqqinnerusimavaat immaqa imatut naamik, nakkaassapput. Aajuna uani ersipput imaaligukkit. Immaqa imaasigukkit. Ukua tassa tamakkingajaavissimavaat. Tassalu imaattoq isikkoqariarami una aamma tamakkingajaavissimavaat ukua sisamat kikiattorsimariaramik tungujortut uaniittut. Tassalu ajugaasuupput, ikinngutsigit. Ikinngutsigit, pissarsi aajuna Katuaminngaanniit Katuamut pisissutissaq 750-inik nalilik. Qujanaq peqataagassi, ilissi aamma aajuna aajukua pissasi. Aallannginnissinni Bryggenimut nerissutissaq 100 kroninik nalilik. Qujanarujorujussuarlu peqataagassi. Ikerasaarsummullu apuulluarniarisi. Taava massakkut videot isiginnaartartut nassiunnikuusarparpassuit kisianni unamminermut peqataanngitsut takulaassavagut, takanna. Qujanarujussuaq aamma ilissi nassiussassinnut videorparparpassuarnik tigusaqarnikuuvugut. Taava massakkut unnuup pissanganarnertaa tikikkiartuaarparput tassalu paasileratsigit videot pingasut taaneqarnerpaasimasut tassaallutillu unnummut ukua videot SMS-erutiginerpaaneqarsimapput. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. Ole! Tassa taakkua videot pingasut akornanniippoq unnummut video ajugaasoq. Tassalu oktoberip 14 video ajugaasoq tassaavoq video nummer 2. 5, 5, 5, 5 una. Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. Video nummer 5 ajugaavoq. Tassani ajugaasoq oqaluupparput. Hallo. Hallo. Kina oqaluuppara? Pilutaq. Pilutaq, suminngaanniit? Maniitsumi. Pilutaq, videomi una susoqartoq? Tassani illooqqakka nassiunnikuuaat video uannut mobilinni taava. Aanaga taanna qitittoq. Ima aperigakku akuersaariarmat, nassikkumanikuugakku akuersaarmat. Taava illooqqama taanna ingiortigiusuppaa tassami taamatut. Pilluarit unnummut video tassa nassiussimasat ajugaavoq, aajuna pissat Tele-Postimut pisissutissaq 5000 kroninik nalilik. Qujanarujussuarlu peqataagavit. Ja, qujanarlu. Unnummut aamma pissanganartut ilaat tassa SMS-ertut akornanni makitsinikuuvugut. Taannalu 3000 kroninnappoq. Tassaalluni Tuperna Qaarsuninngaanniit. Pilluarujussuarit, qujanarlu nassiussigavit. Unnummut qujanarujussuaq eqqaamallugu videonik nassiussisinnaagavit knr@wetransfer.com imaluunniit Facebookitsinnut Annuffiup beskedianut. Tallimanngorpat takujumaarpugut. KNR-p Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq aamma Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugit takutereerpaa Annuffiup. KNR præsenterede i samarbejde med Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq og Inuit Quality Clothes of Greenland Annuffiup.